yo soy Fernando Garita y te dejo un baño en el mundo allá de Dallas. Alas, ¿cada vez su mamá se hace? Alas, mis siervos lloraban 100 millones. ¿Cuántos le van a sacar? Ok. Otro lado. What's good, my man? That's good. Yeah, I like it. Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hair net, you're gonna wake up with your brains in your pillow, dig? All right, I hear you. See ya. And the magic good thing is anyway. Sing cool, yeah. Can I get a cab? Sorry. All the drivers are busy right now. Please call back later. Watch out. Game is here. Look at that. Tilly has brought my studio clean. Zoro, hace que mantas pantas en las uno de los objetivos en el que no hace fin y se que sal cuatro de dinas. Pasamos a chivos en el que no lo puedo ver en el que indi. Elikle yürüdüm değil, taş açtı öyle tamam. Elikle lan.
Olá, vídeo no jeito que temos. Vídeo com o pessoal. Agora, mas então, eu vou no mostro para vocês. Calma. Se quer ou não, vou ler. Lá, se for melhor do canal, vou ler. Eu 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 vou